Si c'est déjà sur terre, il est dans un an. Kadima Bakenge, la parousie est là. Christ est déjà sur terre, il est dans un an. Kadima Teme eu nyeye wa kufila bua kubuela mu diyisha dipiadipia dia mu chapitre wa 11 verse 31. Mu chapitre wa 11 verse utudi ne bualu bua kuyila mua 31 udi wamba ne, Bintu ebi bidi bua kuibakula nabi eklezia wanyi wakanyangabo pa buloba. Kadi kumpala ndi nuvuluisha tshituakuyila mbingu yonso ya kushala kunyima. Nakumana kunuyisha mbingu ya kushala panyima. Dijinga dianyi ne diyisha dianyi mu tshidimu etshi tshia 96 didi bua bakuidi bonso bamanye ne bayishe bakuidi nabu ne buakuidi bua bilele bua kuenza tshinganyi. Nuenu ba evangeliste ba kusungudibua ne ba inspecteur, nuenu ba chef ba clan badi baya mu clan inakunutuma bua kuyisha, nuambile bakuidi bonso mu tshidimu tshia 96 ne Muana wa Nzambi udi wamba ne buakuidi bua bilele bua kujika. Eu ntemu wa tshidimu tshijima utudi tupingana nandi ku Kasuabanga bua kutangila ne bakuidi ba bilele mbanganyi badiku anyi kabenaku. Kadi bakuidi balelela mbanganyi? Buakuidi bua bilele bua kujika. Bualu bukuabu, ndi musue bua bakuidi bamanye kabidi ne buakuidi mmudimu. Ku mbingu yonso inakunuyisha eyi, nakutamba kujinga bua bakuidi balame teme udi wamba ne buakuidi bua bilele bua kujika. Bingikala ngamba ne buakuidi bua bilele bua kujika, bualu ebu budi nkolesha bualu bua buakuidi butudi tabu mudimu muangata kudi Nzambi. Tangila, ndi nkupesha mudimu mupiamupia. Nakunuyisha ne mudimu wonso, societe yonso idi yangata bena bantu ku mudimu idi ne statut, idi ne reglement d'ordre interieur. Bua muntu udibu bangate ku mudimu kuenzaye mudimu bimpe, udi ulonda statut ya societe ne reglement d'ordre interieur ya societe au. Muntu udi muangatshibue ku mudimu kayi mulonde mikenji idi udi societe wamba, kayi mulue ku mudimu meba adi societe mufunde, muntu au kena mua kushala ku mudimu wa societe au to. Bualu budi muomumue ne nuenu bakuidi, nakanuyisha ne muntu kena mua kulua muakuidi bikala tshinganyi? Bikala Nzambi kayi mumubikile, kena mua kulua muakuidi. Nkuamba ne, bikala Nzambi kayi mumuangate ku mudimu, kena ulua muakuidi nansha. Nunku bakuidi mbantu bangata ku mudimu kudi Nzambi. Bakuidi bamanye ne tudi bena mudimu. Muntu kikadi wamba ne, meme ntu ngenza mudimu. Too, udi muena mudimu wa Nzambi bualu bua udi muakuidi. Nzambi wakuakula bikole bualu bua mudimu wanyi, mudimu wa kutendelela. Nzambi wakunuyisha, wakuamba ne, muananyi, uyishe bakuidi. Nuakumona mua kuakula nyuma munkatshi muenu bualu bua ngondo muinayi. Panakadi ku Kinshasa, nyuma wakuamba wakuvuluka bualu buenu nuenu. Misangu yonso nakapuekesha binsonji panakadi njula muena Kananga, muntu utuela aleluya bimpe mu Kinshasa. Muntu ulua ku tshikapa tumuakidila bua kuamba dini udila muadi. Bualu budi tshinyi budi udila muana wa Nzambi katuena tutendelela tshisamba aleluya. Mbualu bua kutamba kunsama bikole menemene. Bakuidi aba batuakakenga nabu, bakuidi badi balua kubuesha bilele mu buakuidi mbantu kabakasangana bua muadi wetu wa kutendelela to. Bantu aba bamanye ne buakuidi mmudimu bana ba Nzambi. Mbantu bapiabapia, kabena bamanye mutuakakenga bua kutendelela to. Kabena bamanye dikenga dituakakenga bua kutendelela. Katuakadi tulomba Nzambi bintu 60 to. Tuakalomba Nzambi kutendelela. Tuakaya mu bisuku kulala bua kutendelela. Lelu kutendelela kua kukudimuka tshintu tshia tshianana. Ukadi webeshe muakuidi wamba ne, ndi muakula mundi musue. To, kabena bamanye tuakapuekesha binsonji bua kutendelela. Bakuidi, aleluya! Nuenu batuakadila nabu muadi bua kutendelela, kanuitabushi bantu bapiabapia bakula badi kabayi bamanye mutuakakengela kutendelela, banayi ne kutendelela to. Buakuidi bua bilele bua kuenza tshinganyi? Bua kujika. Umanye ne kutendelela mudimu. Mudimu wa kutendelela udi ne statut. Mudimu wa kutendelela udi ne reglement d'ordre interieur. Statut yetu idi yamba ne mu dituku dia mpatukila disatu tudi tutendelela. Reglement d'ordre interieur udi wamba ne mu diba 5 ya dilolo kutendelela kudi kutuadija. Bakuidi bonso balekele midimu yabu baye mu kutendelela. Pawasangana muena mudimu wa Nzambi udi kayi wenza mudimu au, wewe evangeliste, muntu mutuale dina dia bu evangeliste, mutuale mashimi, mumane kumuka ku mudimu, uyumbakana anu mu njila emu, umuebeshe ne, ntshilualua ku mudimu, yeye muntu wa Nzambi, kadi nuamanye ne nudi ne ba inspecteur. Tudi ne ba-evanjelistes mu bitupa bionso, nebakutangile malu audi wamba, udi ushima anyi udi wamba malu malelela. Muena mashimi kena ne muaba kabidi mu kutendelela, kayi muimene nansha ku mudimu mukuabo ne nakadi mu tshisalu, kayi mu tshisalu. Biwikala mu tshisalu, tshisalu ntshiebe, mudimu webe udi, udi muntu udi ne liberte, Nzambi wakupesha liberte, mudimu webe udi mua kuenza muudi musue, bua mudimu webe uudi udienzela ukupumbishisha mudimu wa Nzambi, kutendelela. Kadi biwikala mudi mu societe, ngamba ne buebe bualu bua kutendelela bua kujika tshiendelele, kuena mua kutendelela. Kakuena muaba wa muakuidi udi kayi utendelela kabidi to. Muakuidi udi musue kuenza mudimu wandi, aye ku mudimu wandi, alekele kutendelela. Kakuena muaba, nuambile bakuidi bonso badi kabayi batendelela mu ditanu, badi kabayi batendelela mu dibidi, badi kabayi batendelela mu dimue, kabena bakuidi kabidi to. Binuabasangana, bakuidi bobo banubikile bua kubalombela Nzambi, kanubalombedi Nzambi to. Kanuyi mu nzubu yabo bua kulomba Nzambi to. Bualu bua kabena bena mudimu ba Nzambi, kabena benzela Nzambi bualu to. Muakuidi udi kayi utendelela, wewe uye kulomba Nzambi mbua kumusankisha anyi? Udi umusankisha bua bualu kayi? Wewe Nzambi uudi mua kusankisha, usankisha muntu udi kayi utendelela Nzambi. Nuenu ba evanjelistes, nuenu ba inspecteurs, kanuena ba inspecteurs ba bualu bukuabu to, mbua kutangila statut ya Nzambi wenu. Kanuena ba evanjelistes ba bualu bukuabu to, mbua kutangila statut ya Nzambi wenu. Idi yamba ne, Bakuidi bantendelele mu dituku dia mpatukila, dituku disatu, babuele mu kutendelela mu diba itanu, too ne pakumbana diba isambombo ne tshitupa ya dilolo, bapingane ku nzubu yabu. Palua mu dituku dibidi, bakuidi baye muaba wa kutendelela. Mu tukonga, bakuidi babuela mu kutendelela, bapatuka mu kutendelela, bonso balayangana, eu uya kuandi ku nzubu, eu uya kuandi ku nzubu, baya kulala mu nzubu yabu. Muikale chef wa clan, muikale chef de foyer, muikale ba evangeliste, malu a mushindu eu kena mua kumueneka kabidi mu Kananga to. Buakuidi bua bilele bua kuenza tshinganyi? Bua kujika mudimu wenu nuenu ba inspecteur ne ba evangeliste, nuenu ba chef de clan bapiabapia ne bakuemana kudianjila, nuenu ba membre ba college, nuenu tungimba ne nuenu ba profete. Bikala kuena mumanye mudimu wa kutendelela, udi mua kutuisha Muana wa Nzambi, kuena ne muaba kabidi mu tshisamba tshia bakuidi to. Biasua muntu kuikala muakuidi, alonde meyi ne mikandu bia buakuidi, statut ne reglement d'ordre inferieur. Kuena utuyisha, kuena ulua kufunda biebe bikuabo bipiabipia to. Biudi utumikila mbiwakasangana bidi bilombola buakuidi, mbiudi ne bualu bua kutumikila. Umuka mu statut eyi ne mu reglement eyi, kena muakuidi nansha, kena ne muaba mu tshisamba tshia bakuidi. Nemanyishe bonso badi kabayi batendelela, mbamanye ne, bakadi bamane kumuka mu buakuidi, ki mbakuidi nansha. Kanubakididi bu bakuidi to. Diyisha dia tshidimu etshi anyi tema wa tshidimu etshi ndi mubikila ne, Tshingoma tshia bulenga. Tshingoma tshia kutupesha Muana wa Nzambi Muakuidi Mutambe Bunene Kadima. Buakuidi bua bilele bua kujika. Tuambayi. Tuambayi ne meyi makole. Ndi mbikila tema eu ne, Tshingoma tshia muakuidi tshidi uya natshi mu kulenga. Muana wa Nzambi udi ushila muakuidi yonso wa mu Kanana tshingoma tshiyaye natshi mu kulenga. Nenuambile dina dia nyama inu yaya kushipa. Buakuidi bua bilele bua kujika. Muakuidi angate tshingoma ku dia, angate tshingoma tshiandi ele ku diabu, mulume ne mukaji. Tema eu dina diandi ntshingoma tshia bulembi bua muakuidi. Muakuidi uya kulemba nyama kaka. Muakuidi uya kulemba nyama ya mu bisumbu bisatu. Ukuate buta buebe bimpe, umanye mua kukuma tshingoma tshia Nzambi wanyi. Ukebe natshi bakuidi ba bilele badi bateka bilele mu diku, badi bateka bilele mu ntshioto, badi bateka bilele mu sacrificature, badi bateka bilele mu mudimu wa buakuidi. Mukuabu mumane kulua, wakadi ukenga udila muadi, umuangata ku mudimu, allez, ushanger, ubanga kuenza bikuabu. Buakuidi bua bilele bua kujika. Wewe directeur administratif, udi mudele nansha chef wa sacrificature, kawenji kabidi. Ulekele bilele, kena musue kumvua bilele. Bobu bamfundile mukanda, udi uya ku mudimu diba dikumi, udi upumbisha mudimu lualu 11 heures, udi upeta mukanda wanyi ukuambila ne, direct depose, kuena ulombola kabidi sacrificature. Kena musue kumona bintu abi mukana kabidi to. Buakuidi bua bilele bua too ne mu mudimu. Bikala muntu mubenge, kabuedi ku mudimu, asombe ku nzubu kuabu. Pakumana muntu kuitaba mudimu, mudimu udi ne statut yawu, udi ne meba a kubanga mudimu, ulua mu 10 heures, ulua wenda ma bualu bua mumanye ne bia Nzambi. Nzambi ki muena muende reglement mene mene kutumika. Bakudi Aleluya! Ekleziya ka nzubu to, bakamana kunuyisha. Nzubu udi bantu basa muaba uyayi ekleziya kutendelela. Ekleziya ntshisumbu tshia bantu badi bitabushi bualu bua Nzambi, badi balonda Nzambi, badi balonda Diyi dia Nzambi. Badi babikila ne tshintu atshi ne tshisumbu atshi, bu mutudi apa. Tshisumbu etshi tshionso badi batshibikila ne, Ekleziya. Ekleziya ka ntshitanda, ekleziya ka nzubu, kadi ekleziya mbantu, tshisumbu tshia bantu badi balonda bualu bua Nzambi.